Уырыссаг ӕмбисонды хуызӕн дзырдтам куы раттынц, уӕд йӕ сыххӕстмӕ 3 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы. Раст уыйбӕрц бахъуыд поселок Иры цӕрджыты, цӕмӕй сӕм ӕрдзон артаг фӕхӕццӕ уа. Уӕрӕсейы президент ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг скодтой уыцы удӕнцой хъӕуы цӕрджытӕн. Зын бауырнӕн у, абоны бон ма ӕнӕгазӕй исчи цӕры, уый. Поселок Иры дӕр се ппӕтмӕ уагъд нӕма ӕрцыд. Гуыбаты Людӕ хабӕрттӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Поселок Ирмӕ газ уагътой 3 азы. Куыстытыл хардзгонд ӕрцыди 15 милуан сомы. Уыдонӕй 6 милуаны радих кодтой нӕ республикӕйы бюджетӕй. Ныртӕккӕ дзы газуадзыны куыстытӕ фесты, фӕлӕ ӕрдзон артаг ӕппӕт хӕдзӕрттӕ дӕр нӕма ис, уымӕн ӕмӕ йын бирӕтӕ нӕ бафыстой. Газы хӕтӕлтӕ хӕдзӕрттӕм Иры хъӕуккӕгтӕ хъуамӕ сӕхи хардзӕй бауадзой, уый та сӕ дзыпп нӕ амоны. Цӕмӕй газ хӕдзармӕ бауадзӕм, уӕд алкӕцы дӕр хъуамӕ йӕхи къухӕй заявлени ныффысса. Мӕн иу мӕйы мидӕг йӕ заявленимӕ ӕркӕсдзысты. Мӕн хъӕуы бафидын 6 20 000 сомы. Мӕн йӕ хӕдзарион газ ӕрбауадздзысты. Мидӕгӕй цыдӕриддӕр куыстытӕ уыдон хъуамӕ алкӕцы сараза йӕхӕдӕг. Икъоты бинонтӕм газ ис. Цӕмӕй уыцы удӕнцой бавзарой, уый тыххӕй сӕ бахъуыди се хца сфӕстауӕрц кӕнын. Фӕлӕ рӕстӕгмӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ уый аккаг уыдысты. Ныр къаддӕр ӕхца хардз кӕнынц электрон тыхӕн, нал фидынц, баллонты цы газ ластой, уымӕн дӕр. Бинонты хъуыдымӕ гӕсгӕ хӕтӕлтӕ бауадзынӕн цы бахардз кодтой, уый сӕм цыбыр рӕстӕгмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн. Газимӕ сӕвӕрдтай чайник, рафыхти, мӕ пайда кӕныс, куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Газ нӕм кӕй у, нын бирӕ пайда дӕр у. Тыхсгӕ дӕр ницӕуыл кӕныс, баиу кодтай газмӕ, сразу дӕ хабӕрттӕ кӕныс. Хъарм хӕдзары. Уӕд та-иу алы къомнӕты дӕр батарей баиу кодтам мӕ рухс дӕр бирӕ фестӕмӕ дӕр. Хъӕу газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг лыггонд ӕрцыди нӕ бӕстӕйы президенты кусӕнуаты фӕрцы. Адӕм сӕ курдиат арвыстой Мӕскуымӕ, уырдыгӕй та фыстӕг ӕрхӕццӕ нӕ республикӕйы хицауадмӕ. Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фесты цыбыр рӕстӕгмӕ. Ныр чысыл ӕфтиӕгтӕ кӕмӕ хауы, уыдон сӕ зӕрдӕ дарынц, газ бауадзынӕй сын кӕй баххуыс кӕндзысты, ууыл. Гуыбаты Людӕ, Томайты Алана, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.